السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الصادق المصدوق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil akhas yang kita muliakan bersama, Fadilatul Habib Husain Muhammad Al-Kaf sè sanget abdhina amolja'aghi, Fadilatul Mukarram Ki Haji Zainul Arifin Bakri jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Tantona saseppo è ka'dinto tempat sè makompol dân kaulâ bân panjhennengngan Al-Mukarram Ki Haji Sofiullah, beserta sadhâjâ majlis keluarga besar Lembaga Pendidikan Ihya'us Salafiyah sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para masyayikh, para alim ulama, para asatidz, nyo'on sapora manabi abdhina ta' kowang nyebbhut, dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi, para seppo, para tokoh bân pamoka masyarakat, otamaèpon saseppo dhisa beserta sadhâjâ perangkat, tantona sadhâjâ para wali morèd, wali santri, alumni dan simpatisan sè berkenan hadir è sa'at siang mangkèn ka'dinto sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para tarètan kaum muslimin, muslimat, mustami'in, mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Areng-sareng manjhâttaghi pojhiyân bân sokkor sè salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Areng-sareng manjhâttaghi pojhiyân, salawat bân salam malar mandhâr salalu tercurah limpahkan dâ' kaharibaan sanjungan kita bersama Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sadhâjâ para keluarga bân dzurriyyahèpon, sadhâjâ para sahabat bân para santrèna, sarta sadhâjâ para ommat bân pangèkotta sampè' arè kèyamat. Sè nomer tello' ngèrèng, langkong dhimèn padâ areng-sareng aniyat ngarep nyo'on bân adu'a dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr sadhâjâ bârnana ibadah bân pamaosan, ibadah bân kabhâghusân sè ampon kompak kita laksanakan bersama è sa'at siang mangkèn, dhâddhi amal ibadah sè samporna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi jhâlân-jhâlân kajembhârân, dhâddhi jhâlân-jhâlân kasalameddhân, dhâddhi jhâlân-jhâlân katèngghiyân pangkat dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sana' potowan, otamaèpon ana' didik putra-putri dân kaulâ bân panjhennengngan sè ampon sukses salama sataon nuntut èlmo è ka'dinto tempat, malar mandhâr ta' ghâ'-pegghâ' inayah, riayah, bimbingan, petunjuk dâri ajunanèpon Allah, sajân bânnya' èlmona, sajân taqwa dâ' ka Allah, sajân bânnya' èlmona, sajân cinta dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad, sajân bânnya' èlmona, sajân semma' dâ' ibadah bân sowarghâ, sajân bânnya' èlmona, sajân jhâu dâri ma'siyat bân naraka, sehingga na' poto kaulâ bân panjhennengngan bânnè coma juara dhâddhi bintang pelajar è arè mangkèn bisaos, namong sè lebbi èarep malar mandhâr paghi' neng padang mahsyar, na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan èpanggil khusus, èkawal khusus sareng para malaèkat è dhâlem golongan para auliya, para syuhada, para ulama, èpalancar dhâddhi kabhunga'an dâ' ka rèng seppona, molaè neng dhunnya kantos paghi' dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi kalabân sacara langsung pamator. Dân kaulâ la ta' onèng sè mator, tan-tarètan masarakat Madhurâ manabi ampon dâpa' dâ' bulân Sya'ban, dâri konco' bun bârâ'na Madhurâ sampè' ka bun tèmorra Madhurâ, sadhâjâ tadâ' sè bisa èlang-lang, sadhâjâ alaksana'aghin acara imtihan, è langghâr, è madrasah, è pesantren. Nèka bâdâ napa, Pa'? Ngèrèng paparèng onèng sè partama, ka'dinto pendidikan dhâri bângaseppo kaulâ bi' sampèyan. Pendidikan dhâri para ghuru, bahwa èlmo ka'dinto pangkat palèng tèngghi dhunnya akhèrat, malar mandhâr èkollèya sareng na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pangkat palèng tèngghi. Anapa mè' dhâddhi pangkat palèng tèngghi? Karna dhâddhi lakona manossa sè palèng molja, Pa'. Sèra sè palèng molja odi' neng dhunnya, èngghi ka'dinto para nabbhi, para utusan. Bârâmpa para nabbhi bânnya'an, Pa'? Bârâmpa utusan bânnya'an? 124.000 orèng. Awwalla Nabbhi Adam, akhèrra Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri 124.000 orèng ka'dinto, èpèlè 313 orèng, èparèngè syarè'at, èparèngè masyarakat, èparèngè ommat, èparèngè tugas, nèka sè èkoca' Dhâri 313 ka'dinto, saghâmè' orèng èsebbhut asmana è dhâlem Al-Qur-, dhâddhi utusan sè saghâmè' ka'dinto coma sè èsebbhut Allah è dhâlem Al-Qur-, bânnya'an utusan 313, bânnya'an nabbhi ka'dinto 124.000 orèng. Pa', awwalla Nabbhi Adam, akhèrra Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ lakona nabbhi ka'dinto ngajhârin èlmo aghâma. Pangkat bân jabâdhân sè ta' bisa ètabâng bi' manossa, pangkat kanabbhiyân nèka. Orèng terro dhâddhiyâ wali, bisa. Terro dhâddhiyâ kèyaè, ulama, bisa. Terro dhâddhiyâ presiden, terro dhâddhiyâ kalèbun, terro dhâddhiyâ DPR, bisa nabâng. Tapè orèng terro dhâddhiyâ nabbhi, ta' bisa. Nabbhi bân utusan ka'dinto molos paparèng dhâri sèra sè èpèlè Allah nèka sè dhâddhi nabbhi bân utusan, Pa'. Nabbhi bân utusan ka'dinto èparèngè tugas bi' Allah onto' nyebbhârraghi aghâma, palèng moljâna manossa lakona èlmo aghâma, Pa'. Jhâ' sakènga tanè palèng moljâna kalakowan nabbhi molaè Nabbhi Adam sampè' Nabbhi Muhammad dhâddhi rèng tanè kabbhi, Pa'. Jhâ' sakènga dhâghâng palèng moljâna kalakowan nabbhi molaè Nabbhi Adam sampè' Nabbhi Muhammad dhâddhi dhâghâng kabbhi. Jhâ' sakènga DPR kalèbun, bahkan presiden palèng moljâna kalakowan Nabbhi Adam sampè' Nabbhi Muhammad, sadhâjâ dhâddhi kalèbun, sadhâjâ dhâddhi DPR, sadhâjâ dhâddhi presiden. Tapè ternyata pangkat bân jabâdhânna nabbhi èparèngè tugas nyebbhârraghi èlmo Mangkana paparèng onèng palèng wajib èsokkorè nè'mat na' poto sè nyarè èlmo aghâma, ghellem maso' Nèka tugassa nabbhi, Pa', Bu'. Pottrana sampèyan sè omor 6 taon, 5 taon, sèttong jurusan bi' para nabbhi, sèttong jurusan bi' para utusan, Pa'. Lakona nabbhi abahas èlmo, abahas syarè'at, abahas hokom. Ghellâ' mangkana ulama ka'dinto dhâbuna para Kanjeng Nabbhi èangghep na' poto sareng para sèra na' potona utusan, para ulama. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama nèka ana'na para nabbhi, Pa'. Ghellâ'. Mangkana wajib hormat ulama. Dhâbuna kèyaè ghellâ' è adâ'. Wajib ta'zim dâ' ulama. Sè ta'zim dâ' ulama, ta'zim dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad. Sè ta'zim dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad berarti ta'zim dâ' ka Allah. Na' potona nabbhi, Pa'. Ulama. Sèra sè èkoca' ulama, ghellâ'. Sè èkoca' ulama ta' kodhu toronna kèyaè. Sè èkoca' ulama ta' kodhu toronna habib. Sèra ulama ka'dinto orèng sè neng dhâdhâna bâdâ èlmo aghâma. Onèng carana awudu, onèng carana abhâjâng, onèng ka'emma sè halal, onèng ka'emma sè haram, onèng ka'emma sè ibâdâ, onèng ka'emma sè ma'siyat, saèngghâ èlmo sè è dhâlem dhâdhâna ka'dinto sajân mabhâghus ibâdâ dâ' Allah, sajân bânnya' èlmo aghâma neng dhâdhâna, sajân bhâghus akhlak dâ' padâ masyarakat, anèka èsebbhut ghâlânon, ghâlânon, makè budhu ngèrèng tanè, Pa', ghâlânon saporana. Sènga' para ustad sè ngajhârin akhlak, Fatihah, Qur'an, hokom, dâ' na' poto kaulâ bi' sampèyan, nèka sadhâjâ èsebbhut, makè ana'na kèyaè mon ta' tao èlmo bânnè ulama. Ana'na kèyaè wajib hormat, kèng mon budhu bânnè, toronna bhuju', mon budhu bânnè ulama. Toronna bhuju' wajib hormat, kèng mon budhu bânnè ulama. Ghâlânon saporana para bhuset bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ulama sè ajhâr-ghâlâjhâr neng dhunnya nèka èangghep ana' bi' Nabbhi. Ghâlânon. Sampèyan, Bu, mon andi' ana' èsakè'an bi' tatangghâ, pegghel napa ta' pegghel? Pegghel, Pa'. Mon ulama sè èsakè'an bi' kaulâ bi' sampèyan, sèrè sè pegghel? Para nabbhi, para orèng sè ca-nganca dâ' ulama, sè nyakè'an ulama, sè jhâr korang ajhâr, ghâlânon saporana. Samangkèn bânnya' manossa lanjhâng jhilâ ka ulama, Pa', sènga'. Tan-tarètan nyèlo, tan-tarètan keramat, jhâ' ro'-noro'. Samangkèn adâ' karèn habib èso-pèsoèn, samangkèn adâ' karèn kèyaè, rèng wali èso-pèsoèn, ta' langkong jhâ' ro'-noro', Pa'. Ma' ulama bâ'-lambâ' sè tèngghi pangkat samangkèn èpèsoèn, ghâlânon saporana, ghâlânon. Samangkèn pang-ghâmpang rèng-orèng Madhurâ, Pa'. Asarongan akoca'an, èkoca' patè', èkoca' Yahudi, èkoca' kafir. Naudzubillah, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Oh, mon sampèyan nyakè'an ulama sèrè sè pegghel, 124.000 nabbhi neng arè kèyamat bhâkal dhâddhiyâ mosona sampèyan, Pa'. Pon, bahkan bâdâ carèta dâri ulama, manossa sè ètondhung dâ'-adâ' bi' Kanjeng Nabbhi orèng sè langka dâ' ulama, orèng sè langka dâ' kèyaè sè ngajhârin èlmo, orèng sè langka dâ' ustad sè ngajhârin èlmo. Èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi, "Nyèngghâ, pakè bânnè tang ommat, kakè lambâ' nyakè'an ahli èlmo." Pa', mon Kanjeng Nabbhi la nondhung, bhuju' ka'imma sè nolonga sampèyan, tarètan? Wali Songo, onjhâng Wali Songona. Mon la èosèr Kanjeng Nabbhi Muhammad, makè Wali Songo ta' kèra bisa nolong, ta' kèra bisa ngangkès, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Torè tè-ngatè para bhuset bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi Allah è dhâlem Al-Qur'an, matoro' ulama dâ' kaulâ bi' sampèyan, Pa'. Kanjeng Nabbhi lèbât dhâbuna matoro' ulama, sènga' bânnè tang ommat orèng sè ta' ngormat dâ' ahli èlmo. Pa', Kanjeng Nabbhi ta' endâ' dâ' orèng sè langka jhilâ, sè apèsowan, sè nyakè'an para ulama. Torè, para bhuset bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Artèna napa? Kaulâ bi' sampèyan bhâkal èpanggilâ bi' Allah, bhâkal èpanggilâ bi' Kanjeng Nabbhi. Dâ' remma kakè lambâ' ngadhebbhi ulama neng zamanna kakè. Dâ' emma lambâ' kakè agaul bi' ustad. Dâ' emma kakè lambâ' agaul bi' pangasuh pesantren, bi' orèng sè arabât madrasah, ghâr-langghâr sè ngajhâr Qur'an è du-padduna dhisa, sènga'. Bâ-amba sè seppo-seppo, ghâr-langghâr kènè' ngajhâr lèp-alèbhân, sènga'. Kènto amanah dâri Allah, sampèyan bhâkal èpanggilâ bi' Allah. Dâ' remma kaulâ bi' sampèyan ngormat ta'dhim dâ' para ulama, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, mangkana sareng para kèyaè, para bângaseppo, sataon sakalèyan èparèngè inti. Malè amoljâ'aghi dâ' para ustad, sala la ta' tomanè congngo' pottrana sampèyan. Sataon sakalèyan torè akompol. Ajâwâb dâ' ondhângnga Sohibul Bait, para ulama, para masyayikh, para ustad sè ajhungngaghi èlmo aghâma è ka'dinto tempat, sakalèyan sataon malar mandhâr dhâddhiyâ cap-cabbhân barokah dâ' kaulâ bi' sampèyan sana' potowan. Amin. Allahumma. Pon, coba pangkaddhâ èlmo, Pa', neng dhunnya. Ghellânon saporana. Kaca ghâbbhângnga la bânnya', Pa'. Ulama mon arampak bi' sèra saos kala sè laèn. Makè presiden nyèyom tanang. Arampak bi' DPR, kala angèn sadhâjâ dâ' ulama. Kènto moljâna èlmo sè ècap-cabbhin sareng Allah dâ' para ulama. Kala rembhâk kabbhi dâ' para ulama. Pon, nèka neng dhunnya. Pon, neng kobhurân, onèng sampèyan. Mon rèng alèm andi' èlmo kènto sèdhâ, maka èlmona sè èajhârraghi salama odi' neng dhunnya, ngajhârin wudu, ngajhârin bhâjâng, ngajhârin Qur'an, bi' Allah èghâbây dâmar neng kobhurân sampè' arè tèra'. Kobhurrâ sèra sè tèra'? Kobhurrâ ulama sè nyebbhârrâghi èlmo dâ' man-ka'dimman tempat. Kanjeng Nabbhi sampè' adhâbu, "Wa yadfa'u anhu hawamal ard." Ulama èlmona ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ petugas è kobhurân, ngosèr ola' sè ngakana ulama. Mangkana rèng alèm sè barokah èlmona ta' kèra ancor neng kobhur. Anapa? Èlmona sè èsebbhârrâghi salama odi' neng dhunnya bhâkal dhâddhiyâ patogu, Pa', neng kobhurân. Ola' sè ma'-nyemma' èosèr kabbhi bi' èlmona. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan, sapangkat kaulâ bi' sampèyan bânnè ulama, ollèya barokana para ulama. Amin. Allahumma. Pon, nèka neng kobhurân, neng kèyamat, sèra paghi' sè èaddhâng, Bu? Maso' sowarghâ èaddhâng bi' Allah. Orèng ahli ibadah èpakon rus-julurusan, maso', maso', maso'. Tapè ulama èaddhâng bi' Allah. "Eh, ulama," dhâbuna Allah, "jhâ' andi' maso' sowarghâ. Kakè lambâ' bi' sèngko' èberri' èlmo neng dhunnya, malè ta' maso' kadhibi'. Panggil, kemma binèna kakè, kemma ana'na kakè, kemma santrèna kakè, kemma alumnina kakè, kemma masarakat tatangghâna kakè lambâ' sè adhukung dâ' madrasana. Olok kabbhi bi' Allah ulama neng labângnga sowarghâ èpaènga' kabbhi." Samangkèn nèka èpaènga' sèra sè abhânto tarok, sèra sè abhânto massa'an, èsebbhut kabbhi. Allah nyentak dâ' malaèkat, "Malaèkat, sapa sè èsebbhut ulama neng labângnga sowarghâ jiyâ, salosor dâ' naraka, salosor sampè' kerrè'-kerrè'èng, tako' bâdâ sè cèccèr, papolong sèttong pangkat neng sowarghâ sareng para ulama." Malar mandhâr teppa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Bahkan è sèttong hadis, ulama mon la dâpa' ka sowarghâ, bisa aleman, aleman dâ' Allah. Kanjeng Nabbhi toman adhâbu, bâdâ rèng alèm, cèccèr ana'na, Pa'. Rèng alèm maso' sowarghâ, santrèna bâdâ, alumnina bâdâ, tangghâna bâdâ. Pa', mator dâ' Allah, "Ya Allah, ana' dân kaulâ tadâ', Pangèran." Èpakowa bi' Allah, "Ana'na kakè ta' padâ bi' kakè ulama. Ana'na kakè wa' bâdâ è naraka." Nangès ulama. "Ya Allah, dân kaulâ nyebbhârrâghi èlmo, demi na' poto polè, Pangèran, malè salamet. Dân kaulâ mon ana' ta' abhâreng kaulâ è sowarghâ, kaulâ ta' pernah nangès." Ulama nangès è sowarghâ. Allah nyentak malaèkat, "Malaèkat, wa' bâdâ ulama nangès neng tang sowarghâ. Lambâ' ulama jiyâ neng dhunnya nangès mènta pèssè bi' engko' èberri'. Ulama neng dhunnya nangès mènta mobil bi' engko' èberri'. Ulama nangès mènta roma bi' engko' èberri'. Satèya bânnè neng dhunnya è tang sowarghâ. Bânnè mènta mobil, bânnè mènta roma, mènta ana'na, sarè ana'na sampè' kerrè'-kerrè'èng naraka. Paongghâ papolong bi' abana, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollè barokana para ulama. Amin. Allahumma. Pon, nèka tojjhuna imtihanan. Cap-cabbhân barokana pangkat tèngghina para ulama, malè nyapcap dâ' kaulâ bi' sampèyan sana' potowan, ngaladhinin madrasah sataon sakalèyan, ngaladhinin onjhângnga para ustad, para masyayikh, para ulama, mandhâr acapcapa barokah kabhâghusân dâ' na' poto, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, salanjutta, pet-ceppet bisaos, mangkèn insyaallah bâdâ ka Zainul Arifin sè lebbi samporna tor-mator dâ' panjhennengngan. Dân kaulâ coma nyombhâng sakonè', malar mandhâr manfaat dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, kaulâ matoro'a tello', Pa', imtihanan samangkèn. Tong, matoro'a na' poto nè. Na'-ana' kaulâ bi' sampèyan sènga' jhâ' sampè' lepas kontrol dâri madrasah, dâri langghâr, dâri pesantren. Sènga'. Mangkana urus dâ' ustad, "Tad, ana' kaulâ dâpa' ka madrasah, ghi. Tad, dâ' remma akhlakka ana' dân kaulâ, dâ' remma wudhungnga ana' dân kaulâ, dâ' remma bhâjângnga ana' dân kaulâ." Bânnè anapa? Bâgiyân ka bârâ' madrasah ka'ènto na'-kana' kadhâng mangkat dâri roma, tapè ta' dâpa' dâ' madrasah. Èlang è jhâlân, Bu, amaèn neng alas. Ta' dâpa' ka madrasah. Onèng sampèyan, ghânjhârân na'-kana' maso' madrasah saarè. Onèng. La non, na'-kana' kènè' ka'dinto, rahmaddhâ Pangèran, khusus ommat Muhammad, mon alako ibâdâ ètolès ghânjhâ. Ta' osa bâlik, Pa', na'-kana' kènè'. Èajhâri wudu bi' ustad, pènter awudu, ollè ghânjhârân. Na'-kana' kènè' ghi' ta' bâlik, omor 6 taon, 4 taon, 5 taon, èajhâri bhâjâng, Pas pènter bhâjâng, èajhâri Qur'an, pènter Fatihah, pènter Qulhu, pènter maca Ayat Kursi, ka'ènto ollè ghânjhârân bhâjâng, ollè ghânjhârân Al-Qur'an. Tapè na'-kana' kènè' mon ta' bâlik alako ma'siyat, bellessa Pangèran mon dhusa ta' ètolès sareng Allah. Dâ' nèka jhughân na' poton sampèyan sè entar ka madrasah bân arè. Bânnè adâ' ponapa, Bu. Onèng ghânjhârân na'-kana' maso' madrasah saarè. Ta' osa ngartè, ta' osa pènter, ta' osa juwara. Juwara ongghâ kellas nomer 1000. Sè juwara samangkèn belum tanto sukses dhâggi' san leppas, Pa'. Sè ta' ongghâ samangkèn kadhâng barokah èlmona, dhâddhi orèng sukses san leppas dhâri madrasah. Jhâ' kèr-pèkkèr tang ana' ta' juwara, tang ana' ta' ongghâ. La nyo'on barokah dâ' Allah, malè ana' dhâddhi orèng manfaat, mabhunga dâ' rèng seppo. Amin. Allahumma. Pon, ongghâ kellas, ngartè, bintang pelajar nomer 1000. Ghân maso' saos, ghânjhârân na'-kana' kènè' maso' sakola'an saarè, Pa', padâ bi' ibâdâ 60 taon. Mon sèyang apasa sonnat, mon malem abhâjâng, awirid, adzikir, 60 taon. Jhâ' ngakan, jhâ' tèdung, jhâ' istirahat. Bisa, Bu? Kèra non, takèr kècèk ta' kèra bisa. Tapè na' potona sampèyan ghân parkir è adâ'na ustad, ghân parkir è madrasah, Pa', maso', ngartè ta' ngartè, lulus ta' lulus, ghân maso' madrasah. Abu Hurairah adhâbu, "Majlisu alimin wahid ya'dilu ibadata sittina sanah." Majlissa ulama sèttong saarè maso' madrasah ka'ènto ghânjhârân padâ bi' ibâdâ 60 taon. Ghellâ' non, ponapa ta' mèreng kabhâr sampèyan? Na' poto mon ngalakonè ibâdâ, rèng seppo lakè', rèng seppo binè' mèlo ghânjhârân. Barokana sampèyan sè massra'aghi na' poto maso' madrasah, ghellâ' non sapora-sapora. Emma' bi' embu' sè dung-tèdungan è roma nèka. Emma' bi' embu' sè ko'-roko'an neng roma, ollè ghânjhârân ibâdâ 60 taon. Saarè, mon maso' 2 arè, ollè ibâdâ 120 taon. Mon maso' 3 arè, ollè ghânjhârân ibâdâ 180 taon. Ghân maso' nèka, Pa'. Padâ emma mon pènter, juara kelas, bintang pelajar. Ghân maso' 3 arè saos, lebbi lanjhâng dhâri omorra. Belum tanto kaulâ bi' sampèyan dâpa' 180 taon. Tapè barokana èlmo sè èsarè bi' na' poto, maso' 3 arè, emma', embu', ana' ollè ibâdâ, ghânjhârân ibâdâ 180 taon. Maka ngèrèng para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, lanjuttaghi na' poto kaulâ bi' sampèyan, terros asambhung dâ' madrasah, pas dâ' emma sè ngajhi sampè' 6 taon. Bârâmpa milyar taon ibâdâ paghi' sè bhâkal èpanggiyâ neng ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr ètarèma'a kalabân samporna. Amin. Allahumma. Pon, pet-ceppet bisaos sè marduwâ matora para ustad, para masyayikh, para ulama sè ajuwângaghi èlmo, ngajhârin na' poto kaulâ bi' sampèyan sènga'. Manossa napa? Para ustad juga padâ manossa, Bu, para ustad, para masyayikh, ta' andi' lako, Pa'. Terros sè dâ' padâ bi' sampèyan sè ghi-soghi, binèna terro aghellângnga, binèna terro akalongnga, terro mangkadhâ dâ' Malaysia, terro mangkadhâ dâ' Jakarta, dâ' Kalimantan, èjâ-kajâ makè tang-taotang untuk ngajhârin na' poto kaulâ bi' sampèyan. Ghellâ' non saporana para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ustad bân kèyaè nèka neng dhunnya akhèrat mèlo bâ'-jubâ'. Kadhâng kaulâ bi' sampèyan kadhâng ghi' ngongghâi dâ' ustad. Mon ka bhâreng nèka mon bâdâ na'-kana' èpèles bi' ustad, pas èyongghin bi' rèng seppona nyambi tatangghâna sè pickup. Allahumma sholli ala Muhammad. Insyaallah kènto tadâ' ta' ènggi, Bu? Tadâ' bhidhâna ènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, Bu, jhâ' ongghân ustad sè mèles kopèng ana' kaulâ bi' sampèyan. Na' poto kaulâ bi' sampèyan ta' abhâjâng sobbhu èllos bi' embu'. Ana' kaulâ bi' sampèyan kalèro tèngka è kampong èbhilâ bi' emma' empa'. Sèra sè mèlè sakopèng ana' poto kaulâ bi' sampèyan, mon bânnè para ustad? Sèra sè meccot bettès na' poto kaulâ bi' sampèyan, mon bânnè para ustad? Ghellâ' non, para ustad la ollè bâ'-jhubâ'ân neng dhunnya. Ghellâ' non, mon bâdâ santrè sala tèngka è kampong, sèra sè èpèsoè? Ustad sareng kèya. Bâdâ na'-kana' korang ajhâr è kampong, èpakowa bi' rèng kampong. Morèd dimma, madrasah dimma, sapa ustad mè' korang ajhâr, èkowa. Santrè dimma, sapa kèyaèna mè' korang ajhâr, èajhârin apa bi' kèyaèna? Padahal tadâ' kèyaè ustad ngajhârin korang, tadâ', Pa'. Mon bâdâ kèyaè ngajhârin korang ajhâr, bânnè kèyaè. Mon bâdâ ustad ngajhârin korang ajhâr, bânnè ustad. Tadâ'. Tapè coba samangkèn, juara kelas, bintang pelajar, ollè hadiah. Èpakowa bi' rèng kampong. Mon bâdâ na'-kana' dhâddhi bintang pelajar, ana'na sapa ro kana' kala manto bi' engko' èkowa. Pas emma' bi' embung sè èsebbhut, bâ'-jhubâ'ân sè èpèsoè ustad sareng kèya. San ghus-bhâghus sè èsebbhut rèng seppo lakè', rèng seppo binè'. Torè, kaulâ bi' sampèyan mèlè sanapa dâ' ustad, Pa'? La non, paghi' neng kèyamat, sèra sè èpanggil ka attas, Pa'? Ustad, bânnè. Kèyaè, bânnè. Paghi' neng padang mahsyar, manossa kènto apolong sadhunnya kènto. Molaè Nabbhi Adam sampè' paghi' arè kèyamat. Naddhek, adâ' asandalan, adâ' asonnat, abângkang, nondhu', to'-koto' kabbhi. Adâ' sè bângal abhânta, 50.000 taon. Allah mokka' panggung duwâ' neng padang mahsyar. Panggung sè partama ghântheng tèra', ètoguin malaèkat-malaèkat sowarghâ sè theng-ghântheng. Panggung sèttongnga panggung petteng, celleng, acalèmodhân, ètoguin malaèkat Zabaniyah, malaèkat naraka sè ngès-marèngès. Èpanggil dâ' panggung sè celleng orèng sè ngèco'an, orèng sè korupsi, sè bângal dâ' artana na' yatim, sè ngalat-lat tana warisan, sè mabu', sè atarowan, sè nangghâ' orkes, panggil ka attas, èka'-jungka'aghi bi' malaèkat, èkeccongkettaghi bi' malaèkat, sambi ècot-peccot, ta' rèya lambâ' sè adâ' karèna bibik, èkowa, Pa'. Ta' rèya lambâ' sè mabudhu' pèssè, ta' rèya lambâ' sè ta' abhâjâng, ècot-peccot bi' malaèkat. Pon, neng panggung sè tèra', èpanggil para nabbhi, èpanggil para wali, para ulama, para syuhada, rèng-orèng ahli ibadah. Tamaso' sè èpanggil sèra, Pa'? Rèng seppo lakè', rèng seppo binè', sè na' potona onèng maca Al-Qur. Sèra sè ngajhâri Al-Qur'an? Para, èajhâri Kulhu, èajhâri Fatihah, èajhâri Yasin. Kadhâng na'-kana' kènè' mon tahlilan, akebbi' Yasin, Pa', noro' bunte'. Èajhârin ustad è. Mon onèng maca Qur'an, sèra sè èpanggil? Sampèyan. Èpanggil dâ' panggung paghi'na arè kèyamat. Kanjeng Nabbhi adhâbu, rèng seppo lakè', rèng seppo binè', sè na' potona onèng maca Qur'an, ka attas panggung, èomommaghi nyamana dâ' manossa neng padang mahsyar, èparèngè mahkota, èparèngè kalambhi duwâ' dâri sowarghâ. Bu, barokana ustad sè ngajhâr Qur'an. Sampèyan ghi' ta' maso' sowarghâ, la ngangghuy kalambhina sowarghâ. Ghi' ta' maso' sowarghâ, la adhâ'âr dhâ'ârân sowarghâ. Ghi' ta' maso' sowarghâ, la ngènom ènoman sowarghâ. Orèng sè ngènom ènoman sowarghâ, sè lakè' sajân ghântheng padâ bi' malaèkat, sè binè' sajân raddhin padâ bi' bidadari. Ghellâ' non, orèng padang mahsyar abângkang, sampèyan ta' abângkang. Orèng padang mahsyar nangès, sampèyan ta' nangès aghellâ'ân. Orèng padang mahsyar katako'an, sampèyan kasennengngan. Barokana na' poto sè èajhârin Qur'an sareng para, sampèyan aghâjiyâ bârâmpa ka ustad, Pa'? Èghâji ustad kènto, ènggi? Oh, kèng sara ghâllu rèng keramat rèng. Ghellâ' non saporana, Bu, mangkana Kanjeng Nabbhi messen, "Khairu man yamshi ala jadidil ardil muallimun." Palèng bhâghussa manossa sè ajhâlundhu', sè atèngka neng attas bhumè, orèng sè ngajhârin èlmo. Kanjeng Nabbhi messen, "A'tuhum wa la tasta'jiruhum." Jhuluin, Bu, jhâ' ghâji. Mon èghâji sampèyan ustad kèyaè sè ngajhârin èlmo aghâma, ta' kèra bisa. Bârâmpa rèng keramat bisa aghâji ustad? 10 juta bân bulân. Wallahi korang, Pa'. Pas bâdâ bângal aghâji ustad 10 juta bân bulân ka'ènto. Wallahi korang. Anapa? Ustad aberri' sowarghâ dâ' wali morèd. Kaulâ bi' sampèyan makè majârâ dhunnya bân saèssèna dâ' para ustad, pagghun ta' cokop. Baru bâjâr sowarghâ. Ustad bâjâr sowarghâ bi' sampèyan baru po' nèka. Sampèyan paghi' èparèngè kalambhi sowarghâ bi' Allah, barokana ustad sè ngajhâr Qur'an. Sampèyan èparèngè dhâ'ârân, èpabhunga neng arè kèyamat, barokana ustad sè ngajhâr Qur'an. Èbâjârâ napa? Torè molaè samangkèn, jhulin para ustad, jhulin para kèyaè, sè pang-takarpang tang tao tang odi'eng, ghârâ-ghârâ ngajhârin na' poto kaulâ bi' sampèyan, Pa'. La non, ta' osa nya'-bânnya', 10.000 bân bulân. Tad, sakalangkong èngghi ana' dân kaulâ pènter aodu', 10.000. Tad, sakalangkong ana' dân kaulâ mon lèbât è adâ'na rèng seppona aghâlânon, Tad. Bâdâ akhlakka na' poto kaulâ. Sakalangkong, 10.000. Pon, onèng sampèyan. Sadâka, mon èbâghi dâ' orèng andi' èlmo, ètèkel ghânjhâr sareng Allah 900. 900 kalè. Sampèyan asadâka dâ' rèng mèskèn è bong-embong, 10.000, bi' malaèkat ècatet 100. Tapè sampèyan ajhuli dâ' ustad 10.000, bi' malaèkat ècatet 9 juta, Pa'. Bâdâ rèng keramat asadâka langsung 9 juta, bâdâ, Bu? Ten mon bâdâ, ongghâ ka attas. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' osa aparèng 9 juta, aparèng dâ' ustad 10.000. Mon bân bulân ajhulu dâ' ustad 10.000, berarti sampèyan selama sataon asadâka 9 juta, 12 kalè, Pa'. Bilâ kaulâ bi' sampèyan sè bisa sataon asadâka 9 juta 12 kalè? Torè jhuluin para rabu sabâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Sampèyan asadâka dâ' orèng è bong-embong, belum tanto abhâjâng, Pa'. Sènga' teppa' dâ' orèng ta' abhâjâng. Asadâka neng sar-pasar orèng sè ta-mènta. Sènga' teppa' dâ' orèng mabu', pèssèna sampèyan èghâbây ènoman. Sènga' teppa' dâ' orèng lebur atarowan, ngaddhu ajâm, pèssèna sampèyan èghâbây atarowan. Tapè mon asadâka dâ' ustad, insyaallah èghâbây ibadah. Ka'ènto rahasiana dhâbuna Imam Suyuti. Apa-napa asadâka dâ' para ulama ahli èlmo, ètèkel ghânjhârra 900. Mangkana patot ajhulu dâ' para ulama, para ustad, ka'ènto ècapcapin barokah na' poto kaulâ bi' sampèyan. Ghâjâ', mon sabulân 10.000, sampèyan berarti asadâka 9 juta bân bulân. Orèng sè asadâka 9 juta bân bulân, amba' jembhârâ, Pa'. Amba' tekka hajhâddhâ, amba' sennengnga dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Oh, nèka sè nomer duwâ', matoro' para ustad. Ngèrèng urusaghin bi' kaulâ bi' sampèyan, Pa'. Pon, sè terakhir, kaulâ matoro'a madrasah nèka, Pa'. Sènga', jhâ' sampè' gu-ganggu madrasah. Ghellâ' non. Duwâ' jimadhâ kampong, Pa'. Jimadhâ kampong nèka duwâ'. Ghellâ' non. Orèng ama'siyat nèka bâdâ duwâ', tarètan. Bâdâ ma'siyat rem-nyerrem, bâdâ ma'siyat dhâng-paddhâng. Napa bhidhâna sè duwâ'? Ma'siyat nèka mostè ngonjhâng bâlâ neng dhunnya, mon ta' èsapora bi' Allah mostè bâdâ sèksana paghi' neng akhèrat. Duwâ' nèka mostè, Pa'. Dhusa kènè', dhusa rajâ. Sadar atabâ bhunten, mostè bâdâ bâlâ è dhunnya, mostè bâdâ sèksa paghi' neng akhèrat mon ta' èsapora bi' Allah. Pon. Orèng mon ama'siyat rem-nyerrem, toron bâlâ, palèng sè èteppa'è sè rem-nyerrem nèka, Pa'. Pas ètappor kèlap, bâri' toron lap-kèlap di attas. Èngghi sè èpacenthar rèng ma'siyat sè rem-nyerrem è budina roma nèka. Tapè bhidhâ mon ma'siyat dhâng-paddhâng, Pa'. Neng kampong nangghâ' orkes, sakampong pajogèt kabbhi. Dhâng-paddhâng nèka, Pa'. Ngènom mabu' neng las-alas 10 orèng, 20 orèng, kadhâng sa'-pasa'an. Nèka dhâng-paddhâng. La ma'siyat sè dhâng-paddhâng nèka, Pa', mon adâ' sè malaèn, kalèbunna mèngkem, ustadda mèngkem, kèyaèna buwi, saseppona buwi, tokona buwi, tarètanna buwi, adâ' malaèn, mangkana mon bâdâ ma'siyat jhâ' rajâ'ân, koto'è. Malè salamet kampong kaulâ bi' sampèyan, Kè'. Kakè nangghâ' orkes rè bâlâ jâ Pangèran. Ayo ambu. Atoro' ta' atoro' nomer 1000. Kèng mon bâdâ malaèn, kampong salamet dâri bâlâ. Mon padâ mèngkem kabbhi, adâ' sè malaèn, orkes rang-terrangan. Pon, mabu' rang-terrangan, ngaddhu ajâm rang-terrangan, ngaddhu dârâ. neng bâ-sabâ adâ' sè ngalang-lang. Pa', tasè' nèka amèt dâ' Allah tello kalè bân malem. Tasè' è lao' nèka, Pa'. Kemma tasè' è lao', ghi. Amèt dâ' Allah, maghrib amèt. Kol 12 amèt, para' sobbhu amèt. Ya Allah, neng keramat bâdâ orèng ama'siyat dhâng-paddhâng, Pangèran, adâ' sè ngalang-lang, adâ' sè malaèn. Èdin dân kaulâ ongghâ ka attas cang omba'. Bu, mon èdin bi' Allah, tèngghu Aceh tsunami, Pa'. Tèngghu tsunami Palu, ongghâ ka attas tasè' nèka. Bârâmpa, para, Bu, tèngghina? 15 meter, Bu, omba' bâ'â. 15 meter, tandhes padâ bi' mobil lèma kalè. Mobil palèng tandhes kalè lèma', nèka tandhes aèng. Ghellâ' non para, Bu. Pan-bârâmpan arè aèng ta' nyorot, Pa', ka tasè'. La mon la karè ongghâ ka attas, bi' Allah lo' èpèlè, Bu. Kèyaèna matè dâ'-adâ'. Mon sampè' tasè' nèka èdin bi' Allah ongghâ ka attas, ustadda matè kaadâ'. Sè abhâjâng ècapo', sè ta' abhâjâng ècapo', sè ama'siyat ècapo', sè ta' ama'siyat ècapo'. Tapè, para, Bu, mon bâdâ duwâ' èrabâdin kampong nèka kenceng ghi' salamet. Napa duwâ'? Masjid sareng madrasah. Torè, kaulâ bi' sampèyan pakompak orèng berjemaah è masjid, jhâ' lang-alang, jhâ' katokar masjid. Dâ' nèka jhughân madrasah, jhâ' gu-ganggu. Torè, pakompak sabâlân satangghân, dâmma akal berjemaah è masjid lancar, ustad ngajhâri madrasah lancar, malè kampong kaulâ bi' sampèyan aman. Allah adhâbu neng hadis qudsi, Kadhâng, mon bâdâ ma'siyat dhâng-paddhâng, engko' la terro èpalobâr sakampong, dhâbuna Allah. Sakacamedhân palobâr sakalèyan, sakabupaten palobâr sakalèyan, mon la bâdâ ma'siyat dhâng-paddhâng, adâ' sè malaèn, bherri'na panyakèt, èbherri'na lèndhu, èbherri'na banjir, èbherri'na lap-kèlap, èbherri'na apoy di attas bân samacem, palobâr. فانظر إلى زوار بيوتي والمتزاورين فيها فأصرف عنهم العذاب صرفا. Tapè neng kampong, mon ghi' bâdâ masjid berjemaah, mon ghi' bâdâ ustad ngajhâr èlmo, makè paburung adhâb ka'dinto sareng Allah. Kanejji matè kampong, Pa', madrasah bân masjid. Ghellâ' non, orèng keramat sè bâri' dumalem sukses tanèna. Demi Allah, mostè bâdâ cap-cabbhâ barokana orèng sè berjemaah ka masjid, ustad sè ngajhâr èlmo è madrasah. Lagghu' dumalem mon bâdâ masyarakat keramat, maso' masakè', pas bârâs, kalowar dâri masakè', wallahi, mostè bâdâ cap-cabbhân barokana. Bhâlâ tatangghâ kaulâ bi' sampèyan sè ahli berjemaah ka masjid, bâdâ barokana ustad sè ngajhâr èlmo è madrasah. Kan jhâ' li-ghuli kaulâ matoro'a madrasah, matoro'a masjid. Nèka jimaddhâ kampong kaulâ bi' sampèyan. Sadhâjâ rèng kampong sè sukses, sè tekka hajhât, sè jembhâr, mostè bâdâ cap-cabbhâ barokana masyarakat sè berjemaah ka masjid, ustad sè ngajhâr èlmo è madrasah. On, coba Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Jhâ' sampè' ngajhâr wudu, jhâ' sampè' ngajhâr bhâjâng, ghân bismillah sakeccap." Kanjeng Nabbhi adhâbu, "إذا قال المعلم بسم الله الرحمن الرحيم، فقال الصبي بسم الله الرحمن الرحيم." Mon bâdâ ustad è madrasah marènta dâ' morèd, "Ayo kana', bâca kana', Bismillahirrahmanirrahim." Morèd sakellas noro' bunte' kabbhi, "Bismillahirrahmanirrahim." Ghân bismillah saos, Pa'. Ta' osa paterros Fatihah, ta' osa paterros Qulhu. Bismillah sakeccap, Kanjeng Nabbhi adhâbu, barokana ustad sè ngajhâr bismillah sakeccap, èpaburung 1000 bârna dâri bâlâ bân musibah di kampong kènto. Panyakèt èpaburung bi' Allah, ghighir èpaburung bi' Allah, kabakaran èpaburung bi' Allah, lèndhu èpaburung bi' Allah, banjir èpaburung bi' Allah, barokana ustad sè ngajhâr bismillah. Torè kaulâ bi' sampèyan nyombhângnga napa dâ' madrasah, Pa'? Nga'-sènga' kaulâ bi' sampèyan bâri' dumalem sè bârâs dâri panyakèt, sè sukses tekka hajhât, sè sukses tanèna, sè salamet na' potona, barokana ustad sè ngajhâr è madrasah. Maka ngèrèng para bosat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ bi' sampèyan tello' kènto jâgâ na' poto jhâ' sampè' leppas dâri madrasah. Ustad, para ulama, para masyayikh, ladhinin bi' kaulâ bi' sampèyan, madrasah bân masjid jâgâ, malè kampong, masyarakat, sabâlân, satatangghân, aman, bârâs, salamet. Amin. Allahumma. Pon, para bosat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sè palèng akhèr, Dân kaulâ arèng-parènga dâ' panjhennengngan. Kaulâ bi' sampèyan sè matoro' na' poto dâ' madrasah, sadhâjâ la terro andi'â na' poto sukses dhunnya akhè. Mon, pa'-napa sè èkaterro kaulâ bi' sampèyan bhuto duwâ'. Bhuto du'a sareng usaha. Terro soghiyâ, du'a bân usaha. Terro pènterra, du'a bân usaha. Terro salamet neng kobhurân. Bahkan, terro salamet neng akhèrat, bhuto du'a sareng usaha. Dâ' nèka jhughân terro andi'â na' poto bhâghus, bârâs salamet, sukses dhunnya akhèrat, kodhu du'a sareng usaha. Pon, usaha sampèyan la marè ngalakonè. Bânnè anapa, Bu? Kadhâng orèng ngala' salajâ, Pa'. Mon ngala' salajâ kènto' bi' ulama èangghep korang ajhâr ka Allah. Bâdâ orèng du'a arè saarè samalem. Wirid ghâjâ' tasbih sè èpoter. Adâ' karèn bhuju' sè èènèbin, Pa'. San tanya'aghin bi' kancana, "Kè', kakè mè' cè' bhâjângnga awirid, adzikir, adu'a, terro apa?" "Engko' terro soghi, èko." Tapè orèng ka sabâ ta' ka sabâ, orèng ka pasar ta' ka pasar, orèng adhâghâng ta' adhâghâng, tekker kècèk ta' kèra soghi. Palèng kèng tè-matè è kobhurân nè. Sè na'-perna' è kobhurân. Enten Islam bânnè nga' nèka, Pa'. Islam padâ ngajhârin rèng tanè sè teppa' enga' napa, orèng adhâsar è pasar sè bhâghus enga' napa. Èajhâri bi' Islam. Torè, kaulâ bi' sampèyan dhâddhi rèng sabiyasa bhâi. Bâktona alako, alako. Bâktona ibâdâ, ibâdâ. Pon, sakarèna pasra dâ' Allah. Èberri' ta' èberri' tergantung Allah. Napa polè sampè' èberri', makè ta' èberri', kadhâng èpabarokah, èpasalamet sareng Allah. Amin. Allahumma. Pon, kadhâng bâdâ orèng ngala' usahana malolo, Bu. Malaysia 15 taon, gagal. Alonca' ka Jakarta 5 taon, gagal. Atanè gagal, aobâ adhâghâng, dhâghâng gagal, aobâ nokèngèn. Sadhâjâ kalakowan tao kabbhi, Pa'. Dhâri usaha cè' pènter, tapè bhâjâng ta' abhâjâng, awirid ta' awirid, acabis dâ' ulama ta' acabis. Napa polè sè odi', kobhurrâ sè matè ulama ta' èentarèn. La non, orèng kèng usaha malonga' ka'ènto, napa polè pamèskèn, makè èpasoghi kadhâng ta' barokah, ta' salamet, Bu. Bârâmpa bânnya' rèng soghi, usaha, tapè ta' ajhâng-bhâjhâng, ta' rit-wirit, ta' akasadhâka, ta' dâ-ibâdâ. Soghi, san la towa èberri' panyakèt, Pa', bi' Allah. Pèssè sè èrong-porong molaè ngodâ apolowan juta, èghâbây bhâjâ roma sakè'. Bân bulân 15 juta, bân bulân 20 juta, san la towa, adâ' èbâjâr obât, na' poto napa polè pèttong toron, ana' dhibi' ta' mèlo. Torè kaulâ bi' sampèyan duwâ' nèka lakonèn. Bâktona usaha, usaha pabhendher. Bâktona ibâdâ, ibâdâ pabhendher. Salamet dhunnya akhè. Pon, dâ' nèka jhughân terro andi' ana' poto, usaha. Pon, marè èlakonè bi' sampèyan. Napa? Èpassra'aghin dâ' ustad, èpamaso' Nèka usaha, Bu. Karè wirid sampèyan. Karè du'ang dâ' Allah, torè awirid. Jhâ' kèng ustad malolo soro adu'a. Rèng seppo lakè', rèng seppo binè' jhughân. Pon, kaulâ aberri' awirid, na' poto ka'ènto. To sabâkto bi' sampèyan, Bu, olok. Makè bânnè bân arè paceppet. Makè la kellas ennem rajâna, bâcaè bun-embunna nèka. Èbâca napa? Ya Syahid, ya Syahid, ya Syahid. Imma pètto', imma 11. Ya Syahid, ya Syahid, ya Syahid. Pas sarèpo bun-embunna. Rèng seppo lakè', rèng seppo binè'. Sarèpo. Makè bânnè bân arè. Dhâbuna para ulama, na' poto sè èsarèpo bi' rèng seppona, bun-embunna, èbâca ya Syahid, imma pètto', imma 21. Nèka èkapènter, Pa'. Èkatajem otakka bân taon juara kellas. Èkabhâghus akhlak dhâdhâna, ghâmpang atoro' ustadda, ghâmpang atoro' rèng seppona. Dhâddhi na' poto sè mabhunga dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Oh, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', to sabâkto kèco' ana' kaulâ bi' sampèyan teppa'na tèdung nè, Bu. Bi' emma', bi' embung, tegghu' dhâdhâna, Pa'. Dhâdhâna tegghu', mangkè la kellas ennem rajâna, teppa'na tèdung, èntarèn bi' emma'. Tegghu' dhâdhâna bâcaèn Afal Ayat Kursi, Bu? Bânnè ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, bânnè dâ' nèka, Bu. Nèka bâcaan ayat kursi sakalèyan. Dhâbuna para ulama, na' poto teppa'na tèdung. Mon bi' rèng seppo lakè', rèng seppo binè', dhâdhâna ètegghu' sambi bâca ayat kursi, sadhâjâ ghulina na' poto nèka mestè masenneng ka emma'. Mestè masenneng ka rèng emma' ka embu'. Aghuli entar ka Jhâbâ, masenneng emma' embu'. Alako nèka, masenneng emma' embu'. Dhâddhi nèka, mestè masenneng emma' embu'. Malar mandhâr teppa'a dâ' na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nyo'on sapora. Mungkin coma ka'dinto sè bisa èatorraghi dân kaulâ è sa'at mangkèn atas sadhâjâ. Sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Akhiran, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.